لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه البدء إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وذريته وأصحابه الكرام ثم الفاتح إلى روح المصنف والكتاب العارف بالله تعالى سيد الشيخ الإمام أحمد بن محمد بن عبد الكريم بن عطاء الله السكندري ثم إلى أروي مشايخنا ووالدنا وأجدادنا وجدتنا وإخواننا وأخواتنا وقربتنا وجيراننا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفاتهم في الدين والدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد نوينا أن تعلم والتعليم تذكر والتذكير نفع الانتفاع والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه ودلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه آمين اللهم آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat yang telah Allah berikan kepada kita sehingga pada malam hari ini kita kembali dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam majelis pembacaan qasidah burudah dan dilanjutkan dengan ta'lim, yang mana niat kita hadir di dalam majelis ini semata-mata mengharapkan daripada keridhaan Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa mencurahkan rahmatnya kepada kita, menurunkan barakahnya dan mengampunkan segala dosa-dosa kita yang telah lalu maupun yang akan datang. Dan mudah-mudahan segala hajat kita dunia dan akhirat segera dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam juga kita haturkan kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga beliau, sahabat beliau dan pengikut beliau sampai akhir zaman. Hadirin wal hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, melanjutkan daripada ta'lim kita, yakni halaman 8 atau halaman 49. Qala musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumi fid dharaini amin. Iyyaka an tatahawana fi a'malika wa takhtara tayyibati limirhadika. Hendaklah kamu jangan merasa puas, tatahawana, yakni meremehkan fi a'malika, amal-amal engkau. Jadi bila kita beramal betul-betul mengerjakan akan ibadat tersebut. Apabila di dalam amal kita itu ada sunnahnya, maka hendaklah sunnahnya itu juga disempurnakan, supaya kita mendapatkan akan curahan rahmat dan kasih sayang Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena orang yang meremehkan akan amal, walau amal itu sedikit,
walau dianggapnya itu tidak mengapa, maka ketahuilah sesungguhnya di dalam dirinya itu ada hawa nafsu yang menyuruh akan dirinya itu untuk meremehkan akan amal tersebut. Wa takhtara thayyibati limirhadika, dan memilih engkau akan kebaikan masalah daripada kamar kecil engkau. Jadi masalah pemakanan aja sidin. Kita tuh berpilih benar. Kadahakon masalah makan dan minum itu nang kada nyaman, mesti nang nyaman-nyaman hendak tadi. Kalau ibarat memasak itu betul-betul rasanya itu pas. Kalau masalah makanan aja jadi nang kayak itu engkau berpilih nang bagus-bagus aja nang masuk. Kenapa? Masalah daripada amal engkau kepada Allah Subhanahu wa taala engkau kada memperhatikan. Jangan sampai di dalam hati kita melakukan amal itu sekedar menggugurkan akan kewajiban aja. Jangan sampai di dalam hati kita cukup rukunnya aja terpenuhi, maka sudah merasa puas. Maka beliau menghimbau kepada kita, iyyaka tatahawana fi amalika, jangan sampai engkau itu meremehkan akan amal engkau. Wahdhar nafsaka allati baina jambayka fahiya allati tahtibu alaik. Berhati-hatilah engkau terhadap nafsu engkau yang ada di antara samping engkau. Wahiyallati tahtibu alaika, karena dia hawa nafsu tadi itu tahtibu alaika, membakar kepada engkau tadi, yakni membinasakan atau mengalahkan atas engkau nafsu tadi itu. Jadi bila kita kada waspada lawan nafsu kita nang mengajak kepada kejahatan, atau nafsu kita nang mengajak kepada sifat malas di dalam beramal, atau nafsu kita nang mengajak kepada meremehkan segala amal, kada berhati-hati kita akan yang demikian itu, maka nanti kita akan kalah daripada melawan hawa nafsu tadi itu. Akhirnya lalu kada mau beramal lagi. Sebagaimana daripada guru-guru kita memberikan nasihat, ujar sidin, kalau engkau mengerjakan akan salat fardu aja, kada mengerjakan akan salat sunat rawatib, bila datang jasidin sifat malas, maka salat fardu engkau tadi akan ketinggalan. Tapi apabila engkau senantiasa rajin mengerjakan akan sunnah rawatib, maka sunnah rawatib tadi akan menjadi benteng bagi segala salat fardu engkau. Apabila datang akan sifat malas engkau, maka setidaknya yang sunnah aja yang ketinggalan aja sih. Karena kita tidak mengetahui akan kekuatan nafsu kita, kapan inya menyerang, kapan inya akan melawan-lawan kita. Disitulah kita betul-betul waspada dengan hawa nafsu tadi. Supaya hawa nafsu tadi kalah, maka sertai segala nang fardu-fardu itu dengan yang sunnah-sunnah. Summa la tufariqu sahibaha ilal mamat, dan jasidin hawa nafsu itu la tufariqu, tidak akan pernah berpisah daripada pemiliknya. Jadi senantiasa nafsu itu terus ada sampai kapan? Ilal mamat,
sampai datang kematian. Nafsu itu kada berjauh lawan kita, berarti ada terus nafsu itu, dan nafsu itu senantiasa mengajak kita kepada menyalahi akan perintah Allah Subhanahu wa taala. Wasyaitanu yufariqu fi Ramadan, adapun syaitan itu dia berpisah pada bulan Ramadan. Nah, jadi di dalam 1 tahun atau di dalam 12 bulan ada 1 bulan yang mana syaitan itu kadang mendampingi kita. Li'annahu yughallu fihi syayatin, karena syaitan tadi di bulan Ramadan dibelenggu oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa rubbama tajidu man yaqtulu fihi wa yasriqu. Terkadang engkau dapati man yaqtulu, pada bulan Ramadan itu ada orang nang bebunuhan, wa yasriqu ada nang mancuntan jadi maling. Di bulan Ramadan padahal syaitan dibelenggu. Apa yang menyebabkan mereka demikian itu tetap mengerjakan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala? Fahaza minan nafsi. Itulah hawa nafsu nang sudah dididik, nang sudah dibina oleh orang tersebut, dan dia kalah lawan hawa nafsunya tadi. Lalu ketika tiba bulan Ramadan, dia tetap bermaksiat kepada Allah, maka maksiatnya itu disebabkan hawa nafsu yang sudah menang menguasai akan dirinya itu. Nah, makanya bulan puasa itu jangan heran, siang itu buka warung, ada nang kada puasa, ada aja nang kada sembahyang, itu nafsunya sudah jadi, nafsunya sudah kuat, kalah sudah inya lawan hawa nafsu tadi, binasa dia dengan hawa nafsu tadi. Padahal syaitan sudah meninggalkan inya, dia belenggu syaitan tadi. Fa idza malat ilal ma'siyah, maka apabila engkau dapati kepada maksiat, artinya hendak nih berbuat maksiat, fadzakirha bi'adzabillahi wal qati'ati 'anillahi bisababihi, maka jasidin ingat-ingatlah dengan azab Allah Subhanahu wa taala, wal qati'ati 'anillah, dan ingat-ingatlah orang yang bermaksiat itu terputus daripada rahmatnya Allah Subhanahu wa taala bisababihi, disebabkan pekerjaan maksiat tadi. Jadi bila hati itu hendak bermaksiat, maka pecutlah hawa nafsu itu dengan mengingat akan siksa Allah Ta'ala, dan mengingat daripada terputus akan rahmatnya Allah Ta'ala. Jauh inya lawan Tuhan, supaya nafsu tadi kada wani bian. Lawan juga jangan tertinggal membaca wirdul latif setiap pagi dan sore, dan juga hijib nawawi pagi dan sore, nang sudah masyhur diijazahkan oleh guru-guru kita. Sebab di dalam wirdul latif itu ada kalimat Allahumma inni a'udzubika min syarri nafsi wa min syarri kulli dabbatin anta akhizum binasiyatiha inna rabbi ala siratim mustaqim. Allahumma inni a'udzubika min syarri nafsi, ya Allah aku berlindung kepada engkau daripada hawa nafsuku. Baca pagi dan sore supaya kada kalah kita. Kalau di dalam hijib nawawi ada juga Allahumma inni a'udzubika min nafsi, Allahumma inni a'udzubika min syarri nafsi wa syarri min ghairi wa syarri ma khalaqa rabbi. Berlindung juga kita daripada kejahatan nafsu tadi itu. Minta tolong kita lawan Allah Subhanahu wa taala.
Bila hendak tagawi maksiat, lalu ingat-ingat lawan azab Allah Ta'ala. Kada gagampangan menerima azab Allah Ta'ala. Jangankan di akhirat, di dunia aja orang yang bermaksiat itu banyak mendapatkan kesusahan. Rezekinya susah, usahanya susah. Nah, ya. Keluarganya kada tenang, orang yang bermaksiat. Hatinya kada nyaman. Di mana aja nya berada, kada pernah sentosa. Orang yang bermaksiat tadi itu di dunia, apatah lagi di akhirat. Takutlah kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wal asalul masmum yutraku. Dan madu nang beracun itu hendaklah engkau tinggalkan. Apa nang madu beracun tadi tuh diumpamakan? Yakni seperti maksiat, seperti nafsu nama ikuti akan dunia. Dilihatnya nyaman, manis, tapi beracun. Napa nang manis, nang beracun tadi? Yakni kesenangan akan dunia tadi. Yang mana hawa nafsu kita menyuruh akan nang demikian itu. Bila kita menuruti akan hawa nafsu tersebut, berarti kita memakan, meminum akan asalul masmum tadi, madu nang beracun. Maka ujar sidin wal asalul masmum yutraku, madu nang beracun itu jasidin hendaklah ditinggalkan. Bagaimana meninggalkannya? Ma'al ilmi bihalawatihi lima fihi min wujudil aza. Yakni dengan mengetahui bahwa manisnya madu itu di dalamnya itu ada penyakit jasidin. Mesti kita harus mengetahui. Jadi supaya nafsu tadi kada memakan kepada madu nang masmum nang beracun tadi, yakni dunia. Nang nafsu tadi mengajak kepada kesenangan dunia, kada mau beribadah lawan Allah Ta'ala, nang meremehkan segala amal-amal saleh tadi itu, maka harus kita ketahui bahwa dibalik daripada manisnya dunia, manisnya madu itu ada kebinasaan di belakangnya. Sebagaimana sabda baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam liqaulihi sallallahu alaihi wasallam ad-dunya hulwatun khadiratun. Ujar baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dunia itu manis, khadiratun, hijau, yakni menyenangkan. Wa yurwiya aydan, dan di dalam riwayat nang lain juga, jifatun qadiratun, dunia itu bangkai dan menjijikkan. Hulwatun qadiratun inda ahlil ghaflah. Nah, ini ilmunya nih. Dunia itu manis, hijau, menyenangkan di sisi daripada orang nang lupa. Siapa orang nang lupa? Yakni orang nang mengikuti akan hawa nafsunya. Wajifatun qadiratun indal uqala, dan dunia itu bangkai menjijikkan dipandang oleh siapa? Yakni orang nang berakal. Hulwatun khadiratun indan nufusi, dunia itu manis, hijau, menyenangkan dipandang oleh siapa? Indan nufus, orang nang ketujuh menuruti akan hawa nafsunya tadi. Wajifatun qadiratun inda mara'al qulubi, dunia itu bangkai menjijikkan dipandang oleh siapa? Oleh kacamata orang nang memiliki hati. Hati nang bersih, hati nang berilmu, bila inya memandang akan dunia itu jifatun qadiratun, kada mau mengejar akan dunia tadi itu, sebab tahu hakikat dunia itu adalah bangkai lagi menjijikkan. Hulwatun khadiratun litahzir, ketika mendengar kabar daripada Nabi bahwa dunia itu manis, dunia itu menyenangkan, litahziri, maka dia waspada.
Wajifatun qadhiratun litanfiri, dan dunia itu bangkai menjijikan, litanfiri, maka inya berlari daripada dunia tadi itu. Fala takhda'annakum bihalawatiha fa inna aqibataha muratun. Jangan sampai ujar sidin engkau tertipu akan manisnya dunia tadi, fa inna aqibataha muratun, karena dunia itu jasidin akhirnya pasti pahit kesudahannya tadi. Nah, jadi nyaman satu mat aja jasidin. Nah, maka bila kita memandang akan kalam nang demikian itu, maka mesti dunia ini kita waspadai. Jadi jangan sampai hati itu kada mengingat Allah Subhanahu wa taala. Jangan sampai hati itu sibuk memikir akan dunia aja. Jangan sampai hati itu sibuk memikirkan akan organisasi aja, gewian-gewian dunia. Hendaklah hati kita itu sibuk mengingat Allah. Hendaklah hati kita itu merasa nyaman dengan mengingat Allah. Dan jangan kadang mengambil iktibar daripada kehidupan kita di dunia ini untuk menuju kehidupan akhirat yang kekal abadi. Iza qila laka, apabila dikata oleh orang lain kepada engkau, manil mu'minun, siapa orang nang beriman itu, orang nang mukmin itu. Faqul, maka jawablah, alladzi ittala ala aibi nafsihi wa lam yansub ahadan minal ibadi ila aibin. Orang nang beriman itu adalah orang nang melihat daripada aib dirinya sendiri. Walam yansub ahadan minal ibadi ila aibin, dan kada mencela akan aib orang lain. Nah, kayak apa kita hendak melihat daripada aib kita? Kalau kita kada tapi mau bermuhasabah setiap malam. Bila kita hendak melihat aib kita, maka sering-seringlah kita muhasabah, mengkoreksi akan gewian kita, perbuatan kita ini. Bila kita kada mau bermuhasabah, maka mustahil kita kawa melihat akan aib kita. Tapi sebaliknya, amun kita katuju mengoreksi akan kesalahan orang lain aja, maka mestilah aib orang lain itu nang terus dicela, nang disambat, nang dikomentari zaman mewahini. Padahal pada dirinya sendiri banyak sekali kekurangan. Maka orang nang katuju komentar-komentar kepada orang lain, kada mau mengoreksi akan aibnya, kada tahu akan cela aibnya, maka orang tersebut bukanlah mukmin nang sejati. Mukmin nang sejati itu senantiasa tahu aibnya itu sekecil apapun dapatnya inya mengetahui. Maka bila inya kawa melihat akan aibnya dan kada mau mencela kepada aib orang lain, jadi kada mau mencela itu karena kada melihat lawan aib orang lain. Kenapa jadi kada melihat lawan aib orang lain? Inya kada mengoreksi orang. Karena inya kada mengoreksi orang lain dah, berarti hatinya tuh senantiasa bersangka baik lawan makhluk. Maka bila bersangka baik lawan makhluk, kamana aja tulak, di mana jengnya berada, hatinya tuh selalu nyaman pian dan terus gembira. Jadi natijahnya orang beriman itu hatinya tuh selalu senang di mana aja berada.
Wa idza qila laka minal makhdhul, dan apabila engkau ditanya oleh orang lain bagi engkau minal makhdhul, siapa orang nang hina itu, faqul, maka jawab oleh engkau orang nang hina itu, alladzi yansubul ibada ilal albi, yakni orang nang katuju mencela daripada orang lain akan kekurangannya, itu orang nang hina. Wa yubri'u nafsahu minhu, dan inya membiarkan aib dirinya sendiri. Nah, aibnya aja kada dibaikinya, harus sibuk aja menyambeti orang. Mulai anom sampai ke mati, gawiannya itu aja. Ya Allah, na'udzubillah min dzalik. Kadadakah waktu nang melihat aib diri sendiri itu kadadakah? Inya kada kawa melihat. Kenapa jadi kada kawa melihat? Inya kada hakon muhasabah. Lalu menyambati orang aja gawiannya tadi. Aibnya kada sing baikan. Itulah hakikat orang nang sebenar-benarnya hina ujasidin. Jadi nang pelajaran kita nang telah lalu itulah nang tentang muhasabah itu betul-betul kita amalkan supaya hasil. Jangan sampai taliwat. Setiap malam bermuhasabah, setiap malam bermuhasabah, setiap malam bermuhasabah. Tamada alaihi ahluz zaman, wa mimma tamada alaihi ahluz zaman. Sebagian daripada perkara yang dilakukan pada ini zaman, pada ahli zaman kita wahine, napa ujasidin? Nah, setengah daripada nang dilakukan orang pada zaman ahli zaman nang wahine, mubasatatahum wa mu'anasatuhum lil 'asina walau annahum abasu fi wujuhihim lakana dzalika zajiran lahum 'anil ma'siyah. Yakni kelakuan daripada zaman kita wahini ujar sidin banyak nang memelihatakan senyumnya, mubasatatuhum tabassum, wa mu'anasatuhum muka manis ramah tamah lawan siapa? Muka manis tadi lil asina, lawan orang nang berbuat maksiat. Padahal tahu ilmunya nang digawi itu haram, nang digawi itu dilarang oleh agama. Orangnya alim, berilmu, lulusan pondok, harat baca kitab. Orangnya takawan lawan orang nang memiliki derajat tinggi keduniaan, lalu tunduk orang alim tadi toh, nang berilmu tadi toh, nang tahu halal haram, tahu nang dilarang Allah, lalu bakawan lawan orang nang ahli dunia nang memiliki kedudukan tinggi. Sugihkah orangnya, pejabatkah nang dikawane tadi, karena mendapatkan maslahat daripada mereka pas gawiannya tadi itu tak salah, lalu badiam hendak ditagur loko diampihi orang, hendak dipadahi kada diberi orang lagi duit si malakaman ini, hendak kada ditagur. Katia agama madahakan kada boleh, hendak ditagur hilang juk. Wah, lalu kada weni, nah, lalu ay senyum aja. Nah, hendak buliknya, lo kota singgung orang aja. Lalu ay dalilnya menjaga perasaan sidin. Embah Allah Ta'ala tuh melarang kada dijaga kah? Nang Allah Ta'ala melarang loh. Hakon menjaga nang pejabat nang orang sugih tadi tuh menggawi maksiat supaya jangan tersinggung bila bulik.
acara bermaulitan. Acara bermaulitan ada orang sugih, ada pejabat, duit dihembur. Boleh aja berbagi-bagi duit, bagi hadiah. Boleh aja. Cuman adabnya jangan dihembur. Rame lagi asyrakal berebut. Kanan kiri siapa? Ulama kalau. Nang baca syair siapa? Orang alim kalau. Nang hadir orang penuntut ilmu kalau. Dapatnya nang memiliki kedudukan tinggi dunia, nang sugih, nang berpangkat, hilang marwah maulid baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Anak ditagur dewe ni. Ada menagur asa kaya apa? Hendak bulik lu kota singgung. Nah, ini tuh mubasatatuhum wa mu'anasatuhum lil asik. Nang tersenyum tadi, nang ramah tadi lawan ramah maksiat. Mudahan kita lah jangan tetamu nang kayak itu lah, mudahan kita. Kadang kita memikirkan juga tedahan. Nang si malakama itu kan artinya ngalih melangkah nih. Di sisi lain maslahat dunia, di sisi lain maslahat akhirat, nang mana digawi. Walau annahum abasu fi wujuhihim lakana zalika zajiran lahum anil ma'siyah. Saumpama ujar sidin mereka tadi mau melihatakan wajah mereka tuh nang wajah kada katujo tadi. Wajah nang masam, wajah nang sarik jasidin. Kepada orang nang menggawi maksiat tadi, zajiran lahum anil ma'siyah, maka nang muha nang masam tadi itu termasuk daripada mencegah perbuatan mungkar. Nahi munkar ngarannya munwani. Cuma kadewen ni. Padahal baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tu ada bersabda. Ujar baginda Nabi, kaum Bani Israel itu ada nang bertakwa lawan Allah. Betamuan lawan Bani Israel, lakian sama lakian. Nang taat lawan Allah Ta'ala ni memadahi lawan nang kada taat tadi. Ujar nang taat, ampih sudah cukup dah bermaksiat. Habis dipadahi berpisah. Isuk betamuan nang berdua tadi pulang. Nang menyuruh taat tadi itu umpat dua sakadudukan lawan nang kada taat tadi, umpat makan minum baimbai dan malihatakan gawian nang maksiat tadi. Lalu ujar baginda Nabi membaca akan ayat lu'inal ladzina kafaru min bani Israila ala lisani Daud wa Isa ibni Maryam zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Ya Nabi, dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala orang yang kafir daripada Bani Israel melalui lisannya Nabi Daud dan lisannya Nabi Isa bin Maryam. Zalika bima asaw wa kanu ya'tadun, nang demikian itu maksiat mereka itu melampau batas. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu la bi'sa ma kanu yaf'alun. Mereka itu kada melarang kawannya tadi berbuat maksiat. Padahal inya tahu anil mungkar daripada perbuatan mungkar tadi. Fa'aluhu, mereka perbuat tadi labi sama kanu yaf'alun. Kan ada ayatnya, hadisnya ada. Jangan dihijakan. Bila sekira-kira kada wani managur juga kita, kada usah kin hadir tempat orang mangkaya itu. Pacang kada wani juga. Amun wani ayo ha. Padahal bermuka masam aja disuruh sidin lah. Kalau sama nagur bermuka masam aja gin sidin termasuk mencegah daripada perbuatan mungkar tadi. Falau futiha laka babul kamal lama raja'ta ila razail. Apabila kamu dibukakan pintu kesempurnaan oleh Allah Subhanahu wa taala, tentu kamu tidak akan kembali kepada perbuatan nang hina.
Artinya bila kita diberikan makam taubat oleh Allah Subhanahu wa taala, lalu mau beramal ibadah soleh, beramal soleh kita pintu kesempurnaan ngarannya, maka niscaya kita kadahapun lagi kembali kepada kepada kehinaan tadi, perbuatan nang hina tadi, nang maksiat tadi itu. Ada kalau sudah doanya nang minta pindahkan Tuhan nang fakih muqaddam tu lah. Kada hafal babu kitab imdat na dibaca. Allahumma anqulna wal muslimina minasy syaqawati ila sa'adah wa minan nari ilal jannah wa minal azabi ila rahmah wa minaz zunubi ilal maghfirah wa minal isati ilal ihsan wa minal khaufi ilal aman wa minal fakri ilal ghina wa minaz zulli ilal izzi. Daripada kehinaan menuju kemuliaan. Wa minal ihanati ilal karamah wa minad dhiqi ilal sa'ah wa minasy syarri ilal khair. Dibaca doa supaya dipindahkan Tuhan kita. Ara'aita man futiha lahu babul qusuri hal yarji'u ilal mazabil. Apabila ada orang yang dibukakan pintu rumah gedung, lalu inya masuk ke dalamnya tadi, hal yarji'u ila mazabil, apakah inya hakon kembali kepada tempat nang sampah, tempat nang kada baik? Jawabannya mustahil. Kalau dunia aja dibukakan orang lawang, orang masuk mbah masuk ke dalam rumah tadi, nyaman rumahnya, bersih, harum, masuk inya. Habis itu orang berbulik ke tempat sampah hakon lah, ada nang hakonnya orang. Kayak itu juga bila kita sudah diperkenankan oleh Allah Ta'ala masuk ke pintu taubat, hakon bertaubat, sudah bersih diri ini. Niscaya kada hakon lagi kita berbulik ke tempat nang maksiat tadi. Jadi jangan nang jarang istimji kau ini madahkan salat terus maksiat jalan bolak balik gitu ya kalau. Bah masuk ke rumah ke sampah pulang, masuk sampah masuk rumah pulang kan gitu. Amun secara nalar dunia aja kan sudah jelas akan jahilnya tadi. Lau futihalaka babul unsi bainaka wa bainahu ma talabta man ta'nasu bihi. Apabila kamu dibukakan pintu kedamaian, tenang tadi antara engkau dan antara Allah Subhanahu wa taala, ma talabta man ta'nasahu bihi, maka untuk apa lagi engkau mencari ketenangan, ketentraman hati selain Allah? Jadi bila hati kita ini sudah asyik bermusyahadah dengan Allah, nyaman hati itu mengingat Allah, berapa lagi mencari yang lain? Allah Ta'ala aja sudah nang dituguli, Allah Ta'ala aja lagi nang diingat-ingat, maka mengingat Allah Ta'ala ini mesti mendatangkan kegembiraan, mesti mendatangkan kenyamanan, ketenangan. Kenapa? Sebab Allah Ta'ala itu kekal baka. Adapun lain daripada Allah Ta'ala, al-fana, zawal, hilangnya. Imbah dapat nyaman, hilang susah hatinya. Karena dapat pulang hal nang baru, senang pulang inya, gembira pulang, hilang pulang, sedih pulang. Lalu hatinya tuh kadang nyaman, kadang sedih, kadang nyaman, kadang sedih, kadang tenang, kadang susah, kadang gembira, kadang sedih. Kenapa? Sebab hatinya tuh isinya nang dipandang lain daripada Allah. Tapi kalau hati yang senantiasa memandang Allah Ta'ala bersifat kekal. Allah Ta'ala adzali, dipandangnya itu kada pernah hilang Allah Ta'ala. Maka kegembiraannya pun kada pernah hilang, kekal terus menerusnya tuh gembira dan tenangnya tuh beserta Allah Ta'ala. Maka janganlah lagi mencari nang lain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lau ikhtaraka li rububiyatihi ma qata'aka anhu. Tentu kau tidak akan memutus walau ikhtaraka li rububiyatihi maka ta'aka anhu. Apabila kamu dipilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala masuk kepada wilayah rububiyah, yakni wilayah ketuhanan, yakni masuk kepada makam ihsan. Ya tadi.
Anta ta'budallaha ka'annaka tarah fa in lam takun tarah fa innahu yarak. Muraqabah, musyahadah aja lagi hatinya tadi, tentu kau tidak akan memutus untuk menghadapnya tadi. Artinya kada hakun lagi nya mikir lain. Bila sudah tahu nikmatnya muraqabah, sudah tahu nikmatnya musyahadah, bahwa tenangnya di dalam muraqabah musyahadahnya, berapa lagi memikirkan yang lain? Sudah nyaman di situ. Lau karumta alaihi ma ramaka li ghairihi, apabila kamu termasuk orang yang mulia, yakni mulia karena Allah Ta'ala, tentu kamu tidak akan menyerahkan kemuliaan pada selain Allah. Kita menuntut ilmu itu dimuliakan oleh Allah. Kita beribadah itu dimuliakan oleh Allah. Mulia berarti. Apa kemuliaan kita ini kita berikan lawan orang lain? Untuk apa? Lawan Allah Ta'ala aja sudah berduaan asyik lawan Allah Ta'ala. Malah orang nang datang lawan kita nang minta barakah tadi itu, berharap hendak dapat kemuliaan juga. Tapi kita sibuk lawan Allah Ta'ala aja. Lalu kada tahirani lagi makhluk tadi itu. Nih orang nang jalan nang sufi, nang saleh itu. Ini kada belum lagi mendapatkan karamah kemuliaan dari Allah, betajun sudah lawan makhluk, berkumpul berkerubut lawan makhluk. Hendak minta mulia akan saumuran kada mulia. Belum wayahnya. Asyik-asyik dulu lawan Allah Ta'ala. Hanya batajun ke makhluk. Tapi bila sudah inya merasa asyik lawan Allah Ta'ala, mendapatkan karamah kemuliaan beserta dengan Allah Ta'ala, biasanya orang nangka itu ada hakon batajun ke makhluk tadi. Nang ada makhluk aja datang lagi mengkarubuti sidin. Iza azala anka mahabbatan makhlukin fafrah fahaza min inayatihi bika. Apabila kamu diselamatkan dari cinta makhluk, tentu kamu senang karena kamu termasuk orang yang diperhatikan, yang diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi bila hati inilah sudah kada tapi lagi ketujuh lawan makhluk ni nalah, kada ada rasa cinta, kada bagi retek tukang hati lagi lawan makhluk ni, biasa aja. Hati itu cintanya lawan Allah Ta'ala aja. Berarti kita diselamatkan oleh Allah Ta'ala, termasuk hamba yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jam 9 sudah. Nah, sampai sini aja dulu kita lah. Mudah-mudahan kita senantiasa diberikan taufik hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk dapat terus menuntut ilmu agama, istiqamah kita beramal saleh, dan kita diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada segala tipu daya syaitan, hawa nafsu dan dunia, sehingga kita menjadi hambanya nang beruntung selamat dunia dan akhirat. Ulun minta maaf apabila ada salah dan khilaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.